Tērā tētahi marea nui e pōhēhē ana kāre he take o te ahurea Māori me ngā tikanga Māori i te ao pakihi. Engari tēnā pōhēhē nui tēnā. Koirā tā tētahi umanga Māori kei roto o Rānana. Hei tā te pūrongo a Rīpeka Timutimu kei te whakangungu rātou i ngā pakihi me ngā umanga o te ao ki ngā tikanga Māori hei ārahi i aua pakihi me aua umanga rā ki te kōtihi o angitū i roto i ngā mahi tauhokohoko. E whakamahi ana o Tene Hopa i te ahurea Māori ki Rānana. He kotahi tau ki muri i hūnuku ia ki konei mai Te Tai Tokerau. Taku tumeke, Nā te nui o te aroha o te hiakai ki tā tāua ahurea i tēnei taha. Nō reira, i pakeke mai mātou i te kāinga, you know, ka, kei raro mātou pūtu ana, me pono ngā kōrero. Engari, ka tae mai ki konei, ko te hunga Pākehā, ko te hunga tauiwi e kōrerotia nei tāua, e tino aroha Tia, e tino aroha nui ana ki tā tāua ahurea. Ko Carl Burrows te kaiwhakahaere o te rōpū Haka Works, ā, i tīkina te nuinga o āna kaimahi mai te kapa o Ngāti Rānana. So, um, haereere ara i runga um, o Ingārangi, kua tae atu au ki Wēra, ki Kōtirangi, kua whakawhiti atu ki Wīwī, ki Belgium, ki Tiamani, ki Itāria. Ka whakaatu rātou i ētehi wāhanga o te ahurea Māori, pēnei i te haka me te taiaha, kia kite ai ngā kaimahi kaporeihana i ngā painga o te mahi tahi. He mea nui na te mea kei roto i nga kamupene, ko tenei mea ko te teamwork, you know, mahi tahi, ko te kōtaitanga, ko te whanaungatanga, manaakitanga ērā momo mahi, um, he tino taonga ki te ao, ka taea te Māori te mahi. Kei te takiwā o te 50 piriona te wāriu o te ao ohanga a te Māori ki Aotearoa. Engari kāore i te tino mārama he aha tōna uara ki runga i te atamira o te ao. The value of what we do is easily translated here in the economy. Um, so there are final financial benefits, um, but what that actually means is that I can employ people here in the UK. I can employ them and take them and, make, and travel around the world with them sharing our culture. A ko tāku ki ngā rangatahi whaia, you know, a kaua, Kaua e whakarērea tō taha Māori, tō taha kapa haka, tō ngākau nui ki te kapa haka, i te mea, ko tāku haerenga mai ki konei, kua huakina mai ngā tatau ki a au. Engari ināianei ko te whakangungu kia tika ai te tū te mahi nui mō Ngāti Rānana. Rīpeka Timutimu, Te Karere.